Hoi, jonges en famkes. Ja. Oeh, hjir bin ik al. Mei allegear leuke filmkes foar jim. Want ja, it is no Tomke-tiid. Ja. Hjoed gean ik op skoalreiske. Romke wol ek mei, mar dat mei net. En dan wurd ik wat ûnwennich. Mm, ja. Tomke mantsje altyd blier, Tomke mei dyn kruljend hier, mei dyn hûntsje sa brutaal, harkje gau nei dit ferhaal. It skoalreiske. Tomke is al hiel betiid wekker. Folle betider as oars, want hjoed is it in bysûndere dei. Hjoed sille se mei juf op skoallereis. We gean nei in grutte boarterstún, Romke. Der is in hiel grut klimrek en der rydt in treintsje en der binne ek helikopters en boatsjes dêr'tst yn farre meist. Hoe witsto dat allegear, Tomke? No, dat hat juf Klaske ferteld. Cornelia, moatte we al hast fuort? Cornelia laket. Se sjocht op 'e klok. No, doch de jas mar oan, dan rinne we stadich dy kant út. Stadich rinne kin Tomke net. Hy draaft hieltyd foar Cornelia út. Romke draaft mei. As se by skoalle komme, sjocht Tomke de grutte bus al stean. Oh, sjoch Romke, dat is de bus. Dêr gean we aanst yn. Oh, wat in fet moaie bus! Mei gerdyntsjes foar de ramen. Oh, mei ik ek mei, Tomke? Nee, dat kin net. Der gean allinne bern mei. En juf Klaske. En, en noch in pear memmen. Oef, jammer. Ik wol ek graach yn dy boarterstún boartsje. Janne Joe stiet al by de bus te wachtsjen. Se draaft nei Tomke ta. Hoi, Tomke. Sille we aanst by elkoar op 'e bank sitte? Ja, ik wol foaryn, ticht by de sjauffeur. Juf Klaske komt ek by de bus. De doar is al iepen. Kom mar, bern. Kom mar, jonges. Stap mar yn de bus. No, hoi Tomke. Moatst mar in soad wille meitsje. En jûn helje we dy wer by de bus wei. Tomke skrikt. Jûn? Bin ik, bin ik sa lang fuort? Ja, mar de dei is samar foarby, hear. Cornelia jout Tomke in dikke tút. Romke slikket him oer de hân. No, toe mar Tomke, mar gau yn de bus. Dan stapt Tomke de bus yn. Janne Joe sit al op it bankje achter de sjauffeur. Tomke giet njonken har sitten. Se dogge de riem fêst. As de bern yn de bus sitte, telt juf Klaske de noazen. Leuk hè, Tomke? Ik ha der sa'n sin oan. Ja, ik ek. Ach, ja. Alle berntsjes binne der, sjauffeur. Start de motor mar. We kinne fuort. Yep. Brum, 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 docht de motor. De doarren fan de bus gean ticht. Tomke sjocht nei Cornelia en Romke. Dy stean oan de oare kant fan it raam, bûten. Se swaaie en roppe. Dan begjint de bus te riden. Moai no, Tomke. Wat sitte we heech, hè? Tomke seit neat. Hy sjocht nei bûten. Cornelia en Romke wurde lytser en lytser. En as de bus de bocht omgiet, kin hy se hielendal net mear sjen. De oare bern sjonge, mar Tomke sjongt net mei. Moatst ek meisjonge, Tomke? Tomke skodhollet. Hy kin net sjonge. Hy moat hieltyd oan Cornelia tinke. En oan Romke. Dy gean no nei hûs ta. Sûnder him. Hy sjocht se de hiele dei net wer. Tomke fielt him hielendal net bliid mear. Hy mist Cornelia. En Romke. Der glidet in trien oer syn wang. Hé, Tomke. Wat dochsto no? Sitsto hjir te gûlen? No, mar dat kin dan net. It is ommers feest. Ik, ik wol nei hûs ta. Ik wol wer nei Cornelia en Romke. Ik mis, ik mis se sa. No, mar juf giet ommers ek mei. En Janna Joe en alle oare berntsjes. Ja, we kinne hast yn de helikopters no, Tomke. En yn de boatsjes. No, dat fynsto grif hiel moai. En we krije lekker patat en, en in ijsko. Hearlik. Ik bin gek op patat. Ik hoech gjin patat. En ek gjin ijsko. Ik wol nei Cornelia. Tomke begjint lûd te gûlen. Ik wol net mear mei it skoalreiske. Ik wol nei hûs ta. Juf Klaske strykt him oer it hier. No, wat is dit in rare boel. En dêr hiest der sa'n sin oan, fertelde Cornelia. Mar no net mear. Hè, Tomke. Sa fyn ik der ek niks mear oan. Ik wol nei hûs ta. Juf Klaske giet stean. Se tinkt nei. Dan stapt se nei de sjauffeur. Se prate eefkes en nei in skoftke knikt de sjauffeur. De bus komt by in rotonde. Dêr makket er in grutte bocht. Hé, hé, we geane wer werom. Gean we net nei de boarterstún, juf Klaske? Juf Klaske seit neat. Tomke sjocht nei bûten. Dêr is de skoalle wer. Op de dyk stean noch in pear heiten en memmen te praten. Se sjogge raar op as de bus de strjitte wer yn rydt. Cornelia en Romke! Ik, ik sjoch se! Tomke swaait. Hy gûlt net langer. Hy fielt him ynienen wer bliid. As de bus stilstiet, makket er de riem los. Gau nei Cornelia ta. Ho, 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 Tomke. Sitten bliuwe. Ik moat earst mei Cornelia prate. Tomke skrikt. Huh? Moat er no wol mei? Ik, ik wol net mei. Ik wol nei hûs ta. Fan skrik moat er alwer gûle. Wat sil Cornelia sizze? Miskien wurdt se wol lilk dat er net mei wol. De oare bern begripe der neat fan. Wêrom gean we no wer nei skoalle? We wolle wer nei de boarterstún. Wêr is juf Klaske? Tomke krûpt yn elkoar. De eagen knypt er ticht. Hy is bang. Wat, wat, wat docht juf Klaske no, Janna Joe? Janna Joe sjocht nei bûten. Juf Klaske praat mei Cornelia. Sjocht Cornelia ek lilk? Nee, Cornelia laket. En juf Klaske ek. En Romke dy springt op him del. Hy docht hiel gek. Tomke sjocht stikem troch it raam. Janna Joe hat gelyk. Se laitsje allegear. Dan komt juf Klaske yn 'e bus. En Cornelia komt achter har oan. Wat sil se sizze? Tomke, as Cornelia no ek meigiet, wolst dan wol mei nei de boarterstún? Ja! Tomke laket en knikt bliid. Ja, dan wol! No, dan dogge we dat. Cornelia wuift eefkes nei Tomke en dan giet se njonken juf Klaske sitten. En wat heart Tomke ûnder syn stoel? Ik mei lekker ek mei. Tomke is sa bliid. Hy kin der wol fan gûle. Mar dan fan blidens. No wurdt it echt in feestdei. Romke, Cornelia en Tomke sille sliepe. It ferhaaltsje is no út. Foar't se op harren bedsje krûpe, jouwe se dy noch gau in tút. Gean we no in kear begjinnen? Ja, baby. Want wy moatte fan dragen. Ja, baby. Dragen is makky. Ja, dragen. Hy dochsto mei dragen, mar Ja. Drage. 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 Ien, twa, trije. Dragen. Heitie, wolsto my drage? De fuotten dogge my sear. Wy moatte sa'n ein rinne en ik kin noch hast net mear. Ja. Marieke is lilk op Pier, omdat er syn geheim net fertelle wol. Pier wit earst net wat er dwaan moat, mar dan betinkt er wat. Ho! Au! Oh. Pier en Marieke sjoch ris oan. In jonge en in famke, hiel gewoan. Boartsje thús of bûtendoar, binne krekt lyk as in oar. Mar troch har Proost. fratsen wurdt Myn is wer hiel spesjaal. Fratsen, fratsen, elke dei, kom mar mei. Fratsen, fratsen, elke dei, kom mar mei. Piet. Pier hellet Marieke moarns altyd op om nei skoalle te gean. Mar fan 'e moarn skytskoarret hy der wat tsjinoan. Juster ha se rúzje hân. Marieke is lilk fuortrûn omdat Pier har net fertelle woe hoe't it koe dat er sokke wûnderbaarlike dingen die op 'e merke. Pier mei it har net fertelle. It sit him yn it jaske dat er fan frou Hek krigen hat. Dêr mei er net oer prate, mar hy wol it har wol sjen litte, want as Marieke der sels achter komt, dan hoecht er neat te sizzen. Mar hoe moat er dat ha? Marieke komt krekt ta de doar út as Pier oanrinnen komt. Hoi Marieke. Hm. Sorry dat ik wat let bin. Oh. Hast op my wachte? Hm. Bist noch lulk? Om juster. Ja, fansels. Asto neat seist, sis ik ek neat. Hm. It is in prachtige simmermoarn. De sinne skynt, de fûgeltsjes sjonge, mar Pier en Marieke sjogge en hearre der neat fan. Stúmjend rinne se beide mei de holle foardel troch it parkje. Stadich. It lykje wol twa âlde minsken. Beide skrikke se op. Al healwei njoggenen? No moat se hiel hurd om noch op tiid op skoalle te kommen. Dan krijt Pier in idee. Hast heard? De tsjerketoer. It is al tiid. We moatte drave. Draaf do mar. Do kinst toch alles better. Hjir. Lûk myn jaske oan. Dat helpt. Oh jonge, doch net sa stom. Ik hoech gjin jas oan. Sis sjen, dan kinst folle hurder. Lûk oan, gau. Hè? Is dat wier? Of is dit wer ien fan dy rare fratsen fan dy? No, doe no mar. Marieke twifelt noch eefkes, mar omdat Pier har sa hoopfol oansjocht, lûkt se it jaske toch mar oan. En dan bart it wûnder dêr't Pier al op hope hie. Marieke set sok. Se stoot it parkje út as in spear sa hurd. Pier kin har lang net byhâlde. Sa licht as in fearke draaft Marieke de dyk oer, it plein op en de skoalle yn. Hoi! Se is noch krekt op tiid. Pier net. Dy komt mei in reade holle hymjend en pûstend te let de klasse yn. No is de juf lilk. Foei Pier, te let. Mar dêr kin Pier net mei sitte. Marieke laket wer nei him en se jout him in knypeach. Hy is bliid dat se it geheim no ek wit. Ut skoalle wei rinne se wer tegearre op. En no hiel wat fleuriger. Dus dat is it. Mei dat jaske oan kinst alles better? Ja, kinst alles twa kear sa goed. It is it jaske fan twa kear. Ah, mar wêrom woest my dat net fertelle? Dat mocht ik net. Fan wa net? Fan frou Hek? Ja. Dus toch, dy frou Hek, hè? Hat frou Hek dyn jaske betovere? Eh, nee. Dit is in oaren. Se hat myn eigen noch. Hè? Ja, mar dizze sjocht der krekt sa út. Ik mocht kieze. Wat in raar minske. Ik wist wol dat se net doogde. Ik kom der net wer, hè? Miskien is it wol in heks. Hat se dyn eigen jaske noch? Ja, ik tink it wol. Moatst it wer omruilje. Ik fyn it mar grizelich. Ik wit net. Ik fyn it wol handich. Ik kin no fan alles wat ik earst net koe. Ja, mar wat hast der oan? Wat wolst dan? No, ik, ik kin sa oer dy sleat springe as ik dat wol. Ja, ast it wolst. Mar wêrom soest dat wolle? No, dan kinne wy in hiel ein ôfsnije. Binne we earder thús. Kom op, gewoan probearje. Ik kom dêr noait oerhinne. Dy sleat is fierste breed. Ik gean wol earst. Let op. Moatst wol in oanloop nimme? Oké. Mar hoechst allinnich mar te tinken, ik wol nei de oare kant. Allee! Wauw, do sweefdest gewoan. Oh, machtich! En no do? Kinst it ek wol? Nee jonge, ûnnoazele. Ik ha net sa'n jaske. Nee, do moatst dit no oanlûke fansels. Sjoch, ik goai it oer de sleat. Tink derom, dêr komt it. Shit. Mis. Stom. Aansen sinkt it noch. Ik moat in stok ha. Kinst wol mear sizze. Hjir is gjin stok. Oh, hjir ek net. Wat moat ik no? No, spring deryn. Ik ha thús wol in skepnet. Of de túnklauwer, noch better. Dy moat ik ha. Dan kin ik der wol by. Sûnder it jaske rint Pier net sa hurd at er wol woe. Mar nei in skoftke is er werom mei de túnklauwer en hy fisket it jaske wer út de sleat. It sit ûnder it einekroas en de modder, mar hy hat it wer. Mei de wiete prot komme de beide bern efkes letter by Pier thús. Mem, mem woe myn jaske útwaskje, no? No sjoch. Hè, fuort mei dat fize ding. Smyt mar yn it jiskefet. Hoe hast dit no wer hân? Pier is oer de sleat sprong, mar it jaske koe safier net. Sst, kin mem it echt net útwaskje? Nee hear, dêr bin ik net oan. Oars spiel ik it wol skjin ûnder de kraan en dan hing ik it oan de line. Ik wol it moarn graach wer oan ha. Mar witsto wat ik wol? Ik wol moarn mei dy nei de winkel om in nij jaske. Wat seist dêrfan? Hè? No hoi! Ja. It strykizer. It strykizer. It strykizer. Het strykizer. Het strykizer. It strykizer. It strykizer. Knoekels yn 'e klean, dat wolle wy net. Mei it strykizer strike wy alles moai glêd. Doei! Ja. Knokkels yn de klean, yn in broek, in shirt, in bloeske. Knokkels yn de klean, dat wolle wy net. Mei it strykizer strike, in broek, in shirt, in bloeske. Mei in strykizer strike wy alles moai glêd. Knokkels yn de klean, yn in broek, in shirt, in bloeske. In broek, in shirt, in bloeske. Knokkels yn de klean, dat wolle wy net. In broek, in shirt, in bloeske. Mei it strykizer strike, in broek, in shirt, in bloeske. In broek, in shirt, in bloeske. Mei in strykizer strike. Oeh, tink derom. Ja. No, dit wie it alwer. Oant moarn.